Dakkel iti yaman dagiti agnay iti barangay Sulvec, ili Narvacan. Gapoy iti naited kadakwada, naggapuken ti ama iti probinsya tayo nga Ilocos, Governor Luis Chavit Singson. Naiyawat nga ro dagiti groceries kena duma-dumapay nga aramaten iti unig iti pagtaingan. Akas iti wall clock, nasuro kumurang nga 8 gasot a pamilya, manipod iti nasao nga barangay. May salaing ni manang perlita, iti naikkan iti regalo. Aditan nga nakunana nga amin nga kakabsat kit naikkan, kalaksidan pay iti naganak kadakwada. Salamat mi sir ta. No, agbe-birthday kami na kami makapapan. So nga, dating nga naramid na. Thank you sir. Makapasangit, dating nga naramid mo sir. Thank you. Naku namin ti Barangay Captain Cecilia Bedar, nga dakkel iti tulong, kadakwada, kang ronaan iti agindeg, iti masakupan na. Pinasinggidan pa iti nadakamat nga kapitana, nga saan lang iti barangay, ang masakupan na iti naikkan iti kastoy, a regalo, no diket amin nga barangay iti nasao nga ili. Iti lakalman sir nga namuan mi nga da iti ni Apo Chavit sir. Wan sir. Ay ko dakkel ada ito nga pagyamanan mo ti bumangarangay sir ta dakkel da ito nga tulong kadakwada taglalo tata tiempo ti rigat iso nga dakkel da ito nga pagyamanan da kini Apo Chavit inted na nga tulong kada kami nga bumarangay. May palagip nga iti daytoy a pinagiwaras ni Governor Singson, ket paset pay lang iti napalabas nga panagkasangay na iti daytoy nga tawen. May pakamo nga idi napalpalabas ka tawen ket mismo a balwarte na iti pakangangayan na ket ita nga tawen. Napanunutan ti ama ti Ilocos nga itedlaeng kada pamilyan gapuanan ta sa andamit nga makatatendar dagiti masakupan na tunggal iti pinag-birthday na. Naited nga rod daytoy akas regalo. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.